Wëllkomm zeréck beim nächste Part vu Paper Mario. Am leschte Part hu mer hei all eis Partnere fäerdeg upgegrade gehat duerch d'Kanalisatioun an mir hunn der Diva hir Stëmm zeréck krut déi se verluer hat. Hei hu mer mol nees e puer nei Orden an jo ech denken ech huele mer einfach de Schnarcher. Ech hätt natierlech och vill méi effizient nach dat notze kënnen, awer soe mer sou, ech hu lo grad Loscht drop. Hunn ech eigentlech nach den Schleckorden? Kann ech mech lo grad net erënneren. Hm? Ech mengen ech hunn den Orden wierklech erst aus der Wüste nach net siche kënnen. Ech ginn en nach eng Kéier vite fait kucken, ob ech dat vergiess hunn. An dann gi mer bei an d'Koopa-Duerf. Ech weess net méi ob et deen Orden ass deen ech elo hei hunn. Oder op den aneren. Zum Glück weess ech plus minus wéi ech muss lafen. Ka sinn dass ech mech ieren. Ne, deen Orden hunn ech geholl. Dat heescht dat ass en. Dann up. Mensch, hei nach Verteidschung fort. Dann ginn ech nees op meng klassesch Dinger. Den heiten Orden. Dann de Rabatt. Den Kampfrausch und tu mir nix. Dat gesäit sou witzeg aus. So, awer mal mol dat wat mer wierklech sollten. Yep. Gi mer awer nach ganz kurze Ofstiecher hei maachen. Awer just duerch eng Saach. Ech gi wëll en Item siche ginn, dat ech souwisou dono brauch. Fir déi Quest. Halt den ale Cooper wou deen elo eis ëm e puer Gefalen freet, wäert nämlech eis e bësse Saache froen. Äh, Moment. Äh, war et net, dass iergendeen sech nach muss beschwéieren? Ech mengen et wor deen heiten hei deen sech beschwéiert. Naja, hei kanns de och d'Musek änneren dann. Powerblock ka fort. Keng Ahnung, ech hunn dat gelies an esou, okay. Mä bon. Maache mer nach eent dat wat mer schonn déi ganz Zäit wollten am Fong maachen. Da geben wir mal ganz Gift für sich. So, ah, ist der nächste. Ah, hier. Hin ass en Troll. Nee. E Schäfchen. Ja, hei muss man lo wéint der Quest ganz vill hin an hier rennen. Also allerdings wat ech scho virsiche ka ginn, soen ech definitiv net nee. Seet e Schäfchen aus Totown, jo. Schäfche sichen ze ginn ass kee Problem. Virun allem da kann ech och scho well Stuff verkafen deen ech am Inventar angeechen nees. Also lo net man kann verkafen. Hei. Schneepop. Nach eppes wat ech wollt verkafen. Ah. Ech wëll nach Saachen lageren. Den Ultragelee. Tarngelen, déi wëll ech definitiv net verléiere sou séier. Upp. Huelen ech mer Schäfche mat. A voilà. Do wor nach eppes. Do, dat kann ech näischt an engems siche ginn. Oder preparéieren. Well de Mekupalem freet nämlech och eng Kéier no Téi. An zwar aus vum mat engem Kooperblat. An ech hu jo zoufällegerweis e Kooperblat. Jo. Ja, mä dat Wonschgift. Das halt e gutt Et ass sou wanns du bëssen dech auskenns am Spill, dann weess de schonn iergendwann sou okay dat muss ech nach e bësse virsiche ginn, dat muss siche ginn. Et sinn nach e puer Saachen. Ech mengen ech muss och eng Kéier ee vu menge Livestreams opopferen, déi ech am Spill opgesammelt hunn. Ech weess, dass ech se herno nach kafe kann, also, mee jo. Sou, wann ech keeft hei ass däi Schäfchen. Sou, da kréien ech nach eng Kéier eng Mënz. An dat och nach. An da kréien ech mäin éischten Dingens, fir an de Casino spillen ze ginn. Wouvun ech jo gesot hat eng Kéier. Gumbafruucht. An Gumpa. Ah, eppes wat den eis geléint hat, jo. Ech kann mech och erënneren un eng Gumba-Noss a sou. Mee jo. Et ass nämlech, mir hunn jo eng Plaz gesi gehat, wou mer kunnten un en Dingens kommen. Mee jo. Mir hunn et halt. Elo scho war an herno brauche mer och nees e bësse Suen. Ech wäert net vill Livestreams mer dës Kéier zouleeën wéi d'lescht Kéier. Hat ech halt e klenge Feeler gemaach an och mengem Planning, wou ech herno sech de Boss méi séier regeneréiert huet wéi ech him Damage konnt drénken drécken. Hoppa. Direkt nees zréck ran. Mir wäerte wahrscheinlech dat Ganzt an zwee Parts mussen opdeelen, well et sou vill Dinge sinn. Come on, fänk mol un mer hei richteg Saachen ze ginn. Koopa-Téi. Deen hunn ech jo wéi gesot scho virbereet. Ah, Sternsplitter. Luigi Autogramm. Jo, dat kann een och nach maachen. Ass och näischt ze vill Schwéieres, also. Herno muss ech mer och nees e bësse virsuergen. Ech misst eigentlech kucken, ob iergendwou en Infinite Money Glitch géif ginn. Esou eppes wéi Life Shrooms uewen akafen an herno verkafen, wou aneschters, well et méi Wäert huet. Misst ech eng Kéier kucken, hunn ech mech eigentlech ni domadder auserneegesat. Ech weess awer wann ech wéilt Utility Maximum erauskréien dann misst ech kinnt ech d'halt Saachen nach maachen. Sou, salut Luigi. Moment, et misst ech herno och bei enger Falling Animation. Oh shit. Ech hat geduecht et wier esou eng déi Animatioun déi mer hei gesinn huet zesumme gemat. Hoppa. Wat och nach sou Fun Fact ass, wann der mëtten am Déngens eng Kéier stoppt bei all de Kommentare nodeems ech em dat Item ginn hunn wat e gefrot huet, liest eng Kéier all déi Saache wat en do un Saache seet. Verschiddener géife jo soen einfach nëmme beim Klabautermann oder sou, hien hien huet all Kéiers eppes aneres. So. Äh, Portemonnaie. Ja, dee wor iergendwou an deene Bëscher wahrscheinlech gewiescht. Ja. Oh, da ist noch ein Quizmo. Hallo. Natierlech wëll ech probéieren. Äh, fuck. Dat ass eng Fro, déi vergiessen ech ëmmer erëm. Dat ass ëmmer esou eng Fro, ja, ech, wien interesséiert sech am Fong fir déi Fro, mä jo. Dat ass eng vun deene wéinege Froen, déi vum Quiz emol, do hu ech ëmmer meng Problemer hunn ze vermierken. Mä jo, ouais. Hoppa, hei wann ech Gift. Beim Stern. Saurus Tonik. Oh, okay, dann fir muss ech an d'Wüst. Wéi gesot, mir verknuppen vill, mir maache villes fir. Ganz vill. Den Tonik Dings war och eppes. Ech hat eppes an Erënnerung, awer ech vergiessen es. Äh, hues du hei nach eng Münz fir mech? Nee. Äh, falschen Dings. War der Yoshi Island. Bam. Wo kéint ech nach e bëssen esou. Bon, ech man als éischt mal, dass ech un den Tonic dru komm. Mir hunn jo alles erkunnt hei. Komme mer hei mat op Yoshi's Island. Hei wor de sauren Tonic. Go, go! Ja, so viel. Ah ja, wo ist dein Tonic? Nächsten Autogramm. Das Mal muss man bei de Sternschnuppen gehen, wou ech am Fong nach net wëll hin. Mee jo. We have to do what he asks. Boah, dat, dat war wirklich so den mega guten Few Frames so Jump. Eppa. Ech weess net méi wéi ee vun den switchen muss. So. Oder wor et? Gëff mer e Moment. Keng Ahnung, ech passen op déi Transitions net méi op. Okay, ginn ech eppes akafen. Och wann ech net vill hunn. So, schon 22 Stécker. Ah, sind Orden, den werde ich schon mal equippen. 7, äh, das viel. Ech hu 6. Ech man hei een Ausweicher fort. Kann ech Geld, Geld, Geld nämlech maachen an Kampfrausch. Ah, da kann ech nämlech och iwwer Géigner sou farmen. Oder Schwester. Muss ich einfach bei Berlin an der Wüste? Bah, egal, schon trotzdem in Orden, den kann ich da gut nutzen. Hoppa. Go, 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 go. Ech will nach den, den Dings machen und dann gëtt d'Party ofgeschloss domadder. Ech hassen déi Méck. Ech hunn wierklech guer net gär déi Méck-Palem-Dinger. Mee halt wann een, ech maan lo keng 100 Prozent, mee ech ginn awer scho vill sichen. Dowéinst, da muss ech awer wuel wéi wëll awer nach do de Rescht sichen. Nee, lo net Quizma. Dat wor et wuel. Mee et ass ëmmer erëm nerveg. Ok, elo hunn ech Zäit. Wann et net rout a blo ass, probéiere mer mat rout a wäiss. Ech fannen och ëmmer erëm witzeg, wéi vill Cameos halt hei ëmmer derbäi sinn. An dee Quizmo huet 50 Froen zegutt, also wann ech do alles wéilt siche ginn, dat zitt sech. Yep, an zréck zum Sternschnuppen. Ech hunn komme gesinn. Dat ech iergend eng Kéier wierklech probéiert an de Sprong net gepackt, well en den Buffer net gemaat huet. Yo. An ech weess genau wou ech mer meng Sue wäert zesumme farmen. Dofir wäert ech herno nämlech an d'véiert Kapitel ginn. Well de Shop huet vill Suen. So. Jee, jee, gëtt wäit ze lafen. An final si mer och net méi esou wäit fort. Also ech wäert nach definitiv nach e bëssen mat iech kënnen nach rëmdaddelen. Och wann ech schonn quasi näischt méi ze schwätzen hu well d'Sidequests, ech, besonnesch déi dote Sidequests vu mir gefale mir schonns guer net gär. Et ass vill hin an hier lafen fir näischt. Also du krichs e puer Sternsplitter, jo. An dann nach dat fir spillen ze ginn, well mer halt pokere ginn. Mee dat wor et och. Hei ass dee vum Merlin. Speziell fir Sternsplit. Kann ech mal erliewen, wann es mat dir ass. Ah, du muss nicht zurück an Totem. Da hunn ech sou laang do hin an hier, dass ech awer nach eng Kéier gemaach. Bon, déi maan ech dann och nach. Ech hat jo leschte Part e bësse méi kuerz gehalen. Dat ass souwisou och nees méi e kuerzen Déngs. Et ass sou, jo ok, heihinner, schwätz vir an hannen. Firwar hannen sinn ëmmer déi extra Dénger. Yay. An ech nees souvill Dénger gemaach an ech hunn definitiv quasi näischt méi ze schwätzen. Well einfach déi Sidequests, do gëtt et quasi näischt dofir ze zielen, ausser sou, ja, geh hei sichen, gees dohinner, seet deen, maach hei an do. Do bass een. Ech kommen bei dech zréck am nächste Part. Lo gëtt awer ofgespéchert. Sou. Da si mer de mat dësem Part fäerdeg. Definitiv e bësse méi laang wéi ech erwaart hu, mee we take those. Mir gesinn eis dann am nächste Part. Bis dann an ciao.